Alors, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, je vais vous présenter une première vidéo d'explication des travaux d'origine en fait, la microéconomie. En fait, je vais parler arabe, français, le message يوصل la majorité parmi vous. Donc, ce cours, bien sûr, là, il est dédié les étudiants du semestre 2, que ce soit section E, section B, ainsi que les autres étudiants, les barines, comme quoi ils développaient les connaissances de la microéconomie et surtout la microéconomie du semestre 2 concernant la théorie du producteur, la fonction d'offre, les marchés, la formation des prix, etc. Alors, le programme de ce semestre se compose de deux chapitres essentiels, à savoir le premier chapitre, la théorie des producteurs et la fonction d'offre, fait bien sûr un chauffe les coûts de production, etc. Et le deuxième chapitre concerne le marché et la formation des prix, في غادي نشوفوا les différents types de marchés, le marché CPP, marché de monopole, وغنشوفوا كيفاش نقدروا نحصلوا على les prix ainsi que la maximisation du profit بالنسبة لune firme ou une entreprise ou un producteur. Ce cours est présenté par moi-même, M. Amar Zerari, et M. Jawad Lamir. Donc voilà, j'espère que vous avez déjà rejoint le classroom dédié au cours. Il est disponible sur le site de Amar Zerari ou le classroom de M. Jawad Lamir. C'est bon? Donc voilà, donc avant de commencer l'explication du premier chapitre, en fait, on va les séances vidéo. يكونوا ديال les explications bien sûr. غادي ندير كاع لي فيديو ديال l'explication ديال les éléments du cours essentiels. عاد من وراهم غادي نبداو les vidéos ديال les exercices. C'est bon? Donc avant de passer le premier chapitre, غندوزو un petit rappel sous forme de schéma bien sûr. En fait غادي ندويو على la microéconomie. La microéconomie, c'est une science qui étudie ou qui analyse le comportement d'un individu ou le comportement individuel d'un agent économique. Bien sûr, vous connaissez Cameron, plusieurs agents économiques, à savoir 5, les ménages, les entreprises, le reste du monde, les sociétés financières et les sociétés non financières. Mais اللي كيهمنا هنا لاجون ايكونوميك الاسونسيال اللي كيهمنا باسكو هو اللي نقدروا نيتوديو ليه لو كومبورتمون انديفيدوال ديالو هو لو ميناج. Le ménage, il se compose de plusieurs, bien sûr, autres catégories, par exemple le consommateur, le producteur, etc. Comme on a déjà durant le premier semestre, la théorie du consommateur. Bien sûr, le consommateur a des objectifs. Parmi l'objectif qu'il a, on toujours maximiser sa satisfaction, son utilité, tout en minimisant le budget ديالو. C'est bon. كنا كنحددوا bien sûr شنو هما les combinaisons ديال les biens اللي يقدر يكونسومي un consommateur, que ça soit un bien X et Y, à travers ce que l'on appelle les préférences ou là les choix, ou les كنا كنحددوهم bien sûr à travers plusieurs méthodes, que ça soit méthode graphique, que ça soit méthode algébrique اللي هما TMS, le taux marginal de substitution, ou là la méthode de Lagrange. Les choix ديال le consommateur كنا كنديروا لهم la représentation graphique sous forme ديال une courbe d'indifférence عندها واحد les 4 propriétés. Bien sûr هذوك les propriétés ils sont presque les mêmes pour le producteur. خصنا نعاودوا نربطوهم نعاودوا بلوطو نفكروهم. عندنا également كنا شفنا les élasticités ainsi de suite, plusieurs autres زعما concepts. Aujourd'hui, durant ce semestre, on va se focaliser sur le producteur ainsi que le marché. Moi, je vais le producteur. Le producteur, je vais la notion de la productivité totale, moyenne et la productivité marginale. L'objectif, en fait, la maximisation du profit ou la minimisation des coûts à travers un processus de production. Un processus de production. Bien sûr, باش يكون عندنا un processus de production كنستعملوا des facteurs de production كنسميهم également les inputs باش نحصلوا على un output اللي هو la quantité produite وكيكون عاوتاني un output اللي هو le profit. Bien sûr كيكون عندنا هاد les choix ديال les facteurs de production اللي نقدروا نحسبوا باش يقدر
un producteur et la production dialogue, qu'on une représentation graphique, ce que l'on appelle la courbe d'isocompte ou la courbe d'isoproduit. Bien sûr, sous contrainte un budget dialogue, اللي كيتسمى ولا un budget ولا les coûts dialogue اللي كيتسمى اللي كيتريبريزونطاو graphiquement في la droite d'isocompte. D'abord la confrontation ou la rencontre entre un producteur اللي هو كيبيع les produits اللي كيصاوب مع ان كونسوماتور اللي ديجا كيكونسومي لي برودوي سيتادير كيشريهم فين كيكون في ان ليو كي سابيل لو مارشي دونك ها هي دونك هنا هذا لو برودكتور et le consommateur ils se rencontrent un marché bien sûr في لو مارشي من بعد في الدوزيام شابيتر في هذا السيمستر غادي نشوفوا لي ديفيرون تيب دي مارشي شنو هما لي مارشي اللي كاينين عندنا اوليغوبول ديوبول مارشي دو كونكورونس بيور بارفيت ايتترا وغنشوفوا لي بري bien sûr هنا درت لكم لي بري اون كولور روج باسكو هنا لي بري ils sont vraiment un astuce essentiel باش نقدروا نخدموا durant هاد لو شابيتر هذا ولا نخدموا كاع لي زيكزيرسيس هنا غنتكلموا على ان بري ديجا كيكون دوني بار لو مارشي ولا ان بري ديجا فيكسي بار لونتربريز monopolistique et ainsi de suite et ainsi de suite. On doit également là ce que l'on appelle le seuil de fermeture, le seuil de rentabilité, la recette, les essentiels باش نحسبوا le profit. Donc كيفاش نحصلوا على un maximum de profit pour une entreprise un marché, كيفاش نحسبوا le profit في le cas ديال un monopole avec ou la sans discrimination des prix, etc. C'est bon? Donc voilà, en commençant notre premier chapitre, lié à la nature du producteur et la fonction d'offre. On va la première section, qui est la nature du producteur. Je vais vous la question essentielle que fait une firme. Bien sûr, on va dire les concepts, les concepts كتار ولكن le sens كيبقى هو firme, entreprise, producteur, ça concerne la même chose. Alors, comment une ferme ou là, un producteur, que fait une ferme ou là, un producteur et comment le fait-il? شنو كيدير وكيفاش كيقدر يديرو. Alors, هنا les réponses à la question. أول حاجة un producteur il produit des biens et services. Il produit des biens et des services. Les كيتسموا également les outputs. اللي هما la quantité produite, c'est tout simplement destinée à être consommée ou utilisée par d'autres entreprises ou par d'autres consommateurs. C'est tout simplement. يعني يا إما كيتكونسوماو يا إما كيتعاودوا يستعملوا sous forme de matière première par d'autres entreprises. Alors pour cela, elles utilisent des moyens aux facteurs de production اللي هما كيتسموا les inputs ولا les intrants. Alors هاد les inputs ولا les intrants اللي كنستعملوهم باش في الاخر يعطيونا ان output هذاك لو بروسيسوس بيناتهم ولا هذاك الانترفال بيناتهم كنسميوه ان بروسيسوس دو برودكسيون. C'est clair? Alors, شنو هما لي بريروكي اللي خصهم يكونوا عندكم bien sûr في هاد باش نقدروا افونسيو في هاد لو كور ديال هاد لو سيمستر خص تكونوا ديجا عندكم لي فوندمون تيوريك د لا ميكرو ايكونومي ديال السيمستر الاول اللي كنتو شفتوا فيه لا تيوري دو كونسوماتور باسكو راه لي ميم كونسيبت بريسك غادي نعاودوا نستعملوهم لي ميم تريك دو كالكول ايتترا ايتترا اللي هما لي سوباسمون امبيريك اللي هما لي ميثود غرافيك الجبريك. حنا نعاودوا نستعملوا تي ام اس تي taux marginal de substitution technique au lieu de taux marginal de substitution بالنسبة للكونسوماتور, la méthode de Lagrange, etc. etc. Donc la même chose غادي تبقى valable pour la théorie du producteur. هنا le producteur عنده deux objectifs. أول objectif هو la maximisation du profit. Et le deuxième objectif هو la minimisation du coût. هنا غادي نردوا البال مزيان باسكو ملي غادي نوصلوا لليكيليبر دو برودكتور ولا ملي نوصلوا لو شوا دو برودكتور راه غنولوا نقدروا نتكلموا على دو كا ماشي توجور لا ماكسيميزاسيون دو بروفي مي ايغالمون عندنا لا مينيميزاسيون دو كو. هاد لوبجيكتيف ديال لو برودكتور كو سا سوا مينيميزاسيون دو كو ولا ماكسيميزاسيون دو بروفي توجور il est lié à une contrainte. Normalement, il y a deux contraintes. La première contrainte, il est liée au prix du marché. Il y a le prix qui est le marché. Le prix du marché, normalement, il est obtenu à partir de la confrontation entre l'offre et la demande. Entre l'offre et la demande, il y a بزاف ديال les entreprises اللي هما des producteurs, il y a بزاف ديال les consommateurs اللي هما les acheteurs. يعني هاد la confrontation بين هاد l'offre et la demande كتعطينا un prix كيحدد لنا le marché. وهاد le prix اللي كيحدد لنا le marché qui compte bien sûr toujours un marché en concurrence pure et parfaite. في هاد لو كامل كيكون عندنا ان مارشي اون كونكورونس بيور بارفيت لونتربريز ماشي هي اللي كتحدد لو بري مي توجور كتولي كتبيع بلو بري اللي محددو لنا لو مارشي.
C'est tout simplement la deuxième contrainte. Bien sûr, la première contrainte, ما غنشوفوهاش دابا في le premier chapitre, mais ما غنشوفوها حتى le deuxième chapitre. C'est clair? Alors, les contraintes technologiques de production. هذه هي دابا la contrainte اللي غتكون ديما معنا في le premier chapitre ديال la théorie du producteur. Pour fabriquer un bien ou un service, le producteur est limité par la technologie et les quantités des ressources. Le producteur il est lié les facteurs de production. يعني كينتج على حساب شنو عنده من les facteurs de production. Qu'il choisit pour un niveau de production, il choisit toujours la quantité de ressources qui minimise les coûts. يعني باش يقدر ينتج كيحاول ما امكن ديما يشوف لي دو كونتيتي ولا لي كونتيتي ديال لي فاكتور اللي يقدروا يمينيميزيو ليه لي كو. C'est tout simplement. Alors, l'objectif final d'un producteur, en fait, est de déterminer, ماشي l'objectif final, mais l'objectif essentiel باش يقدر يدير une production, هو يحدد la relation entre les quantités d'input et les quantités d'output dans le cadre de chaque processus de production. يعني كما قلنا لكم في الاول ملي كناخذوا دي input وكنستعملوه باش نخرجوا دي output هذاك لو processus de production. Donc هذيك la relation entre l'input و l'output خصها une écriture mathématique. هنا فاش غادي ندوزو ce qu'on appelle la relation entre les quantités d'input et les quantités d'output est décrite par le moyen d'une fonction de production. Donc, on a mathématiquement ce format d'une fonction. Il y a deux parties, il y a une inégalité. La première partie, on a la quantité produite, l'output, en fonction des inputs. C'est tout simplement. هنا tout au long ديال هاد les explications ولا هاد les résumés اللي غيكونوا ديما عندكم كندير لكم دي ديفينيسيون كادري ولا دي ديفينيسيون بيان سور غتلقاوهم تقدروا تجبدوهم ديريكتومون من لو كور. بيان سور هاد لو ريزومي راه غيبقى معكم باش تبقاو ديما فين ما احتاجيتوا شي حاجه سو فورما ديال ديفينيسيون فورمول دو كالكول اكسبليكاسيون ايتترا تعاودوا ترجعوا راه كاينين عندكم. Alors une fonction de production définition ديالها هي une relation quantitative entre les inputs et les outputs. Il décrit quelle est la quantité d'input nécessaire et suffisante pour produire une quantité quelconque d'output. يعني هاد la fonction de production شنو كدير لنا ولا كتمكننا من اننا نعرفوا شنو هما لي كونتيتي دو فاكتور دو برودكسيون اللي محتاجينهم حنا وكافيين باش نقدروا ننتجوا واحد لا كونتيتي d'output. C'est bon? Bien sûr, la théorie du producteur, il se mise un certain nombre des hypothèses, ou d'hypothèses. أول حاجة هو أن لو بروسيس دو برودكسيون ملي كنتكلموا على بروسيس دو برودكسيون راه كيمكننا مننا أننا نحصلوا ولا أننا ننتجوا ان سول اوتبوت ولا ان سول بيان. هاد الاوتبوت يتوبتوني باغ لا كومبينيزون ديال دو انبوت اسونسيال. كنتكلموا توجور في لو كادر ديال لا تيوري دو برودكتور في لا ميكرو ايكونومي على دو فاكتور دو برودكسيون لو ترافاي اي لو كابيتال. لو ترافاي كنرمزوا ليه ب ال ولو كابيتال كنرمزوا ليه ب كا. ال لو ترافاي جات من لا نوميناسيون انجليز ديالو اللي هي ليبر وكا من كابيتال. Bien sûr, il y a d'autres facteurs de production, par exemple, l'Inde, la terre, la technologie, et d'autres moyens. Mais nous avons toujours les hypothèses de la théorie du producteur, nous le travail et le capital. Bien sûr, comment on suppose? Nous supposons que l'output est obtenu par la combinaison de deux facteurs, le travail et le capital. On peut envisager donc l'existence d'une certaine substituabilité entre ces inputs. Donc, on peut dire que les deux facteurs de production ont une substituabilité. On peut changer un contre l'autre. On peut ajouter من هذا ونهبطوا من هذا, ainsi de suite. Cette substituabilité entre les inputs peut être représentée par les courbes d'isoproduits ou les courbes d'isocomptes. هنا راه الا شفتوا راه لو كور الي اونشيني راه كنحاول هاد لي زيليمون دو كور كنديرهم اونشيني باش من حاجه تدينا الحاجه باش او ميم طون نقدروا يكون عندنا واحد لو ليان لوجيك في ليكسبليكاسيون ديال لو كور. الوغ شنو هي اون كورب ديزوكونت؟ اون كورب ديزوكونت راه الا عقلتوا على عند لو كونسوماتور كنا دوينا على لا كورب دانديفيرونس. دونك هنا عندنا اون كورب ديزوكونت راه هي لا ميم شوز بور لو كونسوماتور غير هنا كنوليو او ليو دو اكس اي كنوليو نتعاملوا بلي فاكتور دو برودكسيون او ليو دو لوتيليتي كنوليو نتعاملوا بلا برودكسيون. C'est clair? Ou l'output. Alors, une courbe d'isocompte ou la d'isoproduit est une représentation graphique de l'ensemble des combinaisons optimales. Il y a l'ensemble des choix optimales ou les combinaisons optimales ou les quantités optimales, les facteurs de production K et L, K étoile ou L étoile, permettant d'obtenir un même niveau d'output ou un même niveau de production. C'est clair? ملي كنتكلموا على ان كورب ديزوكونت ولا ان كورب ديزوبرودويت اوتوماتيكمون غنتكلموا على دي بروبريتي.
les propriétés اللي كنا شفنا على la courbe d'indifférence عند un consommateur راهما les mêmes pour la courbe d'isocompte عند un producteur. Alors la première propriété, plus une isocompte est éloignée de l'origine, plus le niveau de production est élevé. كما كنبعدوا من الصفر في la représentation graphique ولا في la repère في المعلم, automatiquement le niveau de production augmente. يعني باش ما كنبعدوا من زيرو كنمشيو وكنلقاو بان لا برودكسيون كتزاد. هذه هي la première propriété. La deuxième propriété هو deux isocomptes ولا plusieurs isocomptes ne peuvent jamais se croiser. ما يمكنش يتقاطعوا لنا deux isocomptes ما بيناتهم. علاش؟ لان الا تقاطعوا لنا ما يمكنش حنا نلقاو واحد لو بوين ولا واحد لو بوين كيعطيني deux niveaux de production. Impossible mathématiquement. Les isocomptes sont décroissantes. Bien sûr, la loi des rendements marginaux décroissantes, il a comme quoi la pente la courbe déjà décroissante, la courbe la propriété est valable, ainsi que l'allure, la forme de la courbe, il est convexe. C'est bon? Après غادي ندويو على واحد الحاجه اللي هي très essentielle واللي هي très importante في le cadre ديال la théorie du producteur اللي هو l'horizon temporel. يعني le court terme ou le long terme. في le long terme كاع les facteurs de production sont variables, يعني كيفاريو. يعني نقدروا نلقاو ك كيساوي 1 3 5 6, نلقاو ال كيساوي 10 16 لا 3 باغ اكزومبل. هذا Par contre, à court terme, seul un input varie, اللي هو toujours le travail. Il est supposé que هو le travail parce que نقدر من غدا نخدم. Par contre, ما يمكنش ليا من غدا نبني وزين. سي صا. هذه هي باش نقدروا نفهموها. يعني في لو كور تيرم من غدا نقدر نخدم بنادم, ولكن في لو كور تيرم ما يمكنش ليا نبني وزين ولا نجيب ماشين من غدا. يعني في لو كور في لو لون تيرم فاش نقدر نبني وزين, يتزادوا عندي عدد الوزينات, يتزادوا عندي عدد لي ماشين, ايتترا ايتترا. Donc, le court terme, les variables au cas et les constants. C'est clair? من بعد غنشوفوا la notion du productivité. La productivité, il y a deux types de productivité. La productivité moyenne et la productivité marginale. Alors, la productivité moyenne, إنتاج هي المتوسطة. La productivité moyenne هي le rapport entre l'output اللي هو Q, ديك la quantité اللي بغينا ننتجو حنا, et l'un des inputs, واحد من les facteurs de production. يعني غتكون عندنا productivité moyenne ديال L و productivité moyenne ديال K. يعني هي شحال واحد لو travailleur كيعطيني من quantité produite. هذه هي la productivité moyenne, moyennement في المتوسط. C'est clair? Donc la productivité moyenne de L هي كنقسموا la quantité اللي تنتجات عندنا في l'entreprise على ديك la quantité associée à chaque travailleur. Automatiquement كنحصلوا على la productivité moyenne. Et même chose pour le facteur capital. دابا عندنا la productivité marginale واللي هي مهمه واللي هي غادي تعاوننا من بعد في الحساب ديال tout ce qui est taux marginal de substitution technique, tout ce qui est choix du producteur, etc. Donc ملي كنسمعوا toujours le mot marginal راه شي حاجه additionnelle اللي كتجينا من شي حاجه من une unité additionnelle. Alors, la productivité marginale apparaît donc comme la production supplémentaire. Productivité marginale هي الانتاج, la production اللي كتزاد عندنا du résultant de la dernière unité, من الاستعمال ديال اخر وحده من الانتاج. C'est clair? من بعد عندنا la productivité marginale de L ou la productivité marginale de K. كيفاش نحسبوهم؟ bien sûr en termes de dérivée K continu, يعني كتعطينا une fonction. En termes de variation, automatiquement K discret, كيتعطيونا des valeurs. وحنا غنشوفوا un exemple ديال K discret par exemple. Et même chose pour K. C'est clair? Donc, supposons par exemple que l'entreprise produise 100 unités, كتنتج 100 وحده ديال 100 بيان, 100 unités ديال un bien avec 20 salariés. يعني باش تنتج 100 كتستعمل 20 employés ولا 20 salariés. ناضت وخدمات, elle recrute un salarié supplémentaire. ناضت خدمات واحد لو نوفو salarié. De sorte que la production passe à 150. ملي كانت خدامه ب 20 واحد كانت كتنتج 100. ملي زادت واحد يعني ولات عندنا 21 travailleurs ولات la production هي 150. Donc la productivité marginale du travail شحال هي؟ automatiquement هي la variation de la production اللي هي la production جديده moins la production قديمه
على la variation de L اللي هو la quantité ديال les travailleurs جديدة moins la quantité ديال les travailleurs قديمة يعني 150 ناقص 100 sur 21 moins 20 est égal à 50. كيفاش نقدر interpréter هاد 50 كنقول هاد 50 unité de bien et la production supplémentaire permise par le recrutement ديال un salarié supplémentaire يعني ملي زدنا واحد لو salarié supplémentaire la production تزادت لنا ب 50 c'est tout simplement. نحطوا واحد la question d'abord si le nombre de travailleurs diminue de 1 par exemple de combien faut-il augmenter K pour maintenir le niveau de production إلا نزلنا إلا par exemple ما بقيناش خدامين ب 20 خدام ب 21 نزلنا ورجعنا خدامين غير ب 20 يعني بشحال باش نقدر نزيد K باش نبقى في لو ميم نيفو دو برودكسيون اللي هو ديك 150 باغ اكزومبل. هنا غنتكلموا على اون كونسيبت اللي هي لو تو مارجينال دو سبستيتيوشن تكنيك تي ام اس تي ال ا كا qui représente de combien une firme ou un producteur doit céder le facteur L بشحال غيسمح شحال من كونتيتي غيسمح في لو فاكتور L باش يلقى باش ياخذ une unité supplémentaire ديال لو فاكتور K tout en gardant le même niveau de production يعني شحال غيخلي من L باش ياخذ une unité ديال K باش يبقى toujours في لو ميم نيفو دو برودكسيون. بيان سور هنا عاوتاني تي ام اس تي ال كا ندويو على كا ديسكري كا كونتيني هذا راه سي لو كا كونتيني جو ميكسكوز هذا سي لو كا كونتيني غير اون فوت دو كوبي كولي باش بقات هنا ديسكري هذا سي كونتيني دونك كا ديسكري توجور فارياسيون اللي هي تي ام اس تي كي موان لا فارياسيون دو كا لا فارياسيون دو ال كا كونتيني اللي هو البرودكتيفيتي مارجينال دو ال على البرودكتيفيتي مارجينال دو كا برودكتيفيتي مارجينال ها هما بحالاش كنحسبوهم سي بون اللي هما الديريفي بارابور لشاك فاكتور دو برودكسيون. من بعد عندنا واحد لا نوسيون اللي حتى هي تري اسونسييل هما لي روندمون ديشيل. لي روندمون ديشيل اون فيت عندنا 3 تيب دو روندمون ديشيل. روندمون ديشيل كونستون يعني ملي كيكون لو نيفو دو برودكسيون كيتزاد بنفس لا كونتيتي ولا دو مانيير بروبورسيونيل مع لي كونتيتي ديال لي فاكتور يعني كنزيدوا لي فاكتور ب 10% لا برودكسيون كتزاد ب 10% يعني نفس لا بروبورسيون. لي روندمون ديشيل كرواسونت ملي لو فوليوم دو برودكسيون سا كروا دون اون بروبورسيون سوبيريور او كونتيتي دو فاكتور يعني الا حنا زدنا لي فاكتور دو برودكسيون ب 10% لا برودكسيون كتزاد ب 50%. هنا كنتكلموا على دي روندمون ديشيل كرواسونت. Alors que les rendements d'échelle décroissantes lorsque le volume de la production augmente dans une proportion inférieure aux quantités de facteurs employés. هنا ملي كنزيدوا par exemple les facteurs de production ب 10% ولا production يلاه كتزاد لنا ب 5%. سي تو سامبلومون باش نقدروا نحسبوا هنا كنعاودوا نجبدوا واحد لو كونسيبت اللي هو اسونسييل اللي هو واحد لا كيسيون كتحط باغ اكزومبل سيت فونكسيون ملي كتعطيكم اون فونكسيون ايتيل هوموجين. هنا كندويو على لو دوغري دوموجينيتي دونك هاد لو دوغري دوموجينيتي راه كيمكننا اننا نحسبوا لي روندمون ديشيل. دونك كتعطينا اون فونكسيون كي ولا اف ديال ال كا كندخلوا على ال وكا كندخلوا عليهم ان بارامتر سا سوا ام لامدا بيتا ديروا اللي بغيتو باش في الاخر نخرج هذاك لو بارامتر على بويسونس ديال شي حاجه كو سا سوا 1 2 3 ايتترا ايتترا صفر زيرو ما كاين والو باغ اكزومبل 1 دومي ايتترا فوا لا فونكسيون انيسيال اللي كانت عندي ديجا. ملي كنوصل لهاد لا فورم هادي كنقول بان الا تي كتساوي 1 كنقول بلي لي روندمون ديشيل سون كونستون. الا كانت كبر من 1 كنقول لي روندمون ديشيل سون كرواسون والا كانت صغر من 1 كنقول لي روندمون ديشيل سون ديكرواسون. سي كلير راه الا شفتو جوسكا مانو راه توجور كيما قلت لكم كندير غير دي رابيل ديال لي نوسيون دو كور باش من بعد ملي ندوز لي زيكزيرسيس غيكون ديجا تكونوا فهمتوا شنو هما لي نوسيون دو كور اللي محتاجين وغتبقاو ديجا تخدموا غير لي زيكزيرسيس معايا ديك الساعه كيما قلت لكم. من بعد غنشوفوا لا دغوات دي زوكو عند لو كونسوماتور كنا كنشوفوا لا دغوات ولا لا دغوات بودجيتير. دابا غنشوفوا لا دغوات دي زوكو راه حتى هي كتسمى لا دغوات دو بودجي ولا لا دغوات بودجيتير. سي بون. Alors il a si l'on joint toutes les combinaisons alternatives des facteurs de production que le producteur peut se procurer à l'aide de son budget, on obtient une droite appelée la droite des hauts du budget. يعني الا جمعنا كاع les facteurs de production les quantités de facteurs fois les prix ديالهم est égal bien sûr le coût total. automatiquement هنايا كناخذوا ce que l'on appelle l'équation ديال les زوكو ولا la droite des زوكو. وبيان سور باش ناخذوا نرسموا une droite كنخرجوا par exemple k en fonction de l ولا l en fonction de k اللي بغيتو. K en fonction de L راه غتخرج لكم على هذا الشكل اللي هو لو بري دو L على لو بري موان لو بري دو L على لو بري دو K فوا L بلس لو كو توتال مقسوم على
prix de cas. Donc bien sûr la même chose اللي كنا شفنا le consommateur هاد لا زون هادي كنرسموها l'équation ديال لي زوكو ولا la droite des زوكو. Le triangle K0 plutôt C sur P2K 0 C sur P2L هذا كيتسمى la zone دي choix possible. اللي الفوق la zone دي choix impossible. واللي على لا droite بالضبط la zone دي choix optimal. C'est tout simplement la même chose. C'est clair? دابا غندوزو كيفاش ان برودكتور يقدر يحدد لا كونتيتي دو كا اي ال اللي هما لي فاكتور اوبتيمال لي كونتيتي اوبتيمال اللي يمكنوه باش انه يماكسيميزي لا فونكسيون دو برودكسيون ديالو ولا بليتو لا برودكسيون ديالو. هنا قبل ما ندوزو لو كالكول ديال الكا او ال خصنا ديما نحددو شنو سيتوياسيون فاش كاينين هنا، واش il s'agit d'un programme de maximisation ولا il s'agit d'un programme de minimisation. Bien sûr, comme je les objectifs du consommateur, le consommateur il cherche à maximiser son profit et minimiser ses coûts. Donc voilà, chaque cas a un programme, c'est tout simplement. Le cas de le programme de maximisation, l'objectif est de maximiser le profit sur le respect de la contrainte. C'est tout simplement. Le programme de minimisation, l'objectif est de minimiser le budget ou les coûts pour atteindre un niveau de production déterminé. C'est tout simplement. Bien sûr, كما كتعقلوا راه كنا كنحسبوا توجور دو ميثود اللي هما لا ميثود سبستيتيسيون ا ترافير لو تي ام اس تي ولا لا ميثود دو لاغرانج. لا ميثود دو تي ام اس تي du facteur L au facteur K اللي هو LK est égal au rapport des productivités marginales des deux facteurs. شفناها الفوق. الوغ من بعد كنقولوا ا ليكيليبر تي ام اس تي ال ا كا est égal كذا وكنعاودوا ايغاليزيو بلي بري. يعني بي ام لا productivité marginale de L على لا productivité marginale de K كتساوي prix de L على prix de K. C'est clair, باش نحددو كا en fonction de L وباش نعوضوه في la contrainte budgétaire ولا la contrainte des coûts, la contrainte ديال les coûts ديال le consommateur. ومنها غادي نبقاو bien sûr des trucs de calcul اللي غيمكنونا نحسبوا K et L étoile. كاينه également la méthode de Lagrange bien sûr. باش نحسبوا بلا ميثود لاغرانج خصنا نحددوا لا فونكسيون د لاغرانج هي الاولى كندخلوا لامدا ديال اللي هو لو مولتيبليكاتور د لاغرانج ولا فونكسيون بيان سور كتساوي لا فونكسيون اوبجيكتيف بلس لامدا في لا فونكسيون كونترانت. يعني لا فونكسيون اوبجيكتيف هي لا فونكسيون دو برودكسيون اللي عطاونا بلس لامدا فاكتور لا كونترانت اللي هي سي تي موان بي ال فوا ال بلس موان بي كا فوا كا. سي كلير. كاين واحد لو كونسيبت ايغالمون اللي تري اسونسييل واللي خصنا نشوفوه ونفهموه مزيان اللي هو لا كورب ديشيل ولا لو سونتيي ديكسبونسيون. وراه من بعد بيان سور ملي كيتعطاونا باغ اكزومبل في ان اكزيرسيس في الاول كيقول لك حسب ان نيفو دو برودكسيون من بعد كيجي كيبدل لك لي بري ولا كيبدل لك لو كو وكيقول لك حسب لي لو نيفو دو برودكسيون جديد اوتوماتيكمون في الاخر يقدر يقول لك شنو هو لو سونتيي دو برودكسيون ولا تراسي لو سونتيي ديكسبونسيون بلوتو ديال هاد لو برودكتور. يعني غيكونوا عندنا دو كورب دي زوكونت وخصني اللي بيناتهم. الوغ اون فيت لا كورب لو سونتيي ديكسبونسيون ولا لا كورب ديشيل هي هاد لا كورب اللي كتلي ليا اونتر لي بوين ديكيليبر في شاك نيفو دو برودكسيون ولا في شاك كورب دي زوكونت. يعني الا جمعتهم بواحد لا كورب automatiquement كيعطيوني ce que l'on appelle la courbe d'échelle ou le sentier d'expansion. En fait, on peut déterminer les combinaisons optimales des divers isocons qui correspondent au point de tangence entre les isocons et les isocos. Donc, la tangence entre la courbe d'isoconte ou la droite d'isoconte كتعطيني le point optimal. يعني في chaque niveau de production غادي نلقى un point optimal. إلا جمعت بيناتهم غادي يعطيوني ce que l'on appelle le sentier d'expansion. C'est clair. Donc jusqu'à ici احنا سالينا la première section اللي هي ديال la théorie du producteur. La vidéo الجايه غادي تكون على la deuxième section اللي هما les coûts de production et la fonction d'offre. غادي نشوفوا شنو هما les différents coûts de production كيفاش كنحسبوهم شنو هما les différentes choses اللي نقدروا نعرفوهم في هذا لو كا كيفاش كنتراسيو كو سوا شنو هي غوسيت مارجينال غوسيت موين ايتترا ايتترا شنو هو السوي دو فيرميتور شنو هو السوي دو رونطابيليتي باش من وراها ندوزو لو دوزيام شابيتر اللي هو المارشي. كما قلت لكم غادي ندوزو على لو كور كامل غادي ناخذوا لي نوسيون دو رابيل دو كور باش من وراها اوتوماتيكمون يعني في واحد 3 فيديو بريسك ولا 4 غيكونوا غير لي نوسيون دو كور باش نفهموا مزيان لو كور ولي زوتر فيديو غيكونوا كلهم سو فورم دي زيكزيرسيس ديال سيري ومن بعد غادي نساليو بلي لي كوريكسيون ديال لي زيكزامان.
et j'espère que vous allez comprendre. Ou il y a des questions, vous laissez des commentaires dans la classroom. Ou bien sûr, le conseil essentiel que toujours, s'il vous plaît, respectez les mesures prises par les autorités ou restez chez vous. ونتمنى كل شيء يكون فاهم. Merci.